may pagpanapon po. So, uling babawal da pa po yung mass gathering. Itamo pa nga po yung mag-istasyon. Ako na pa nga po yung mag-lead ngan karing panalangin. Talakad tamo po. Pusanan ming krus tuki kakanaku, pusanan ming krus maglakad ulutku, nung eme pusanan ingkekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Nung eme pusanan ingkekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Quaresma panahon dening grasya, Quaresma niyang ikapepay lasa, lawan mo gulot mo tuki bisaku, sopan mo ku kakung krus pusanan ku, lawan mo gulot mo tuki bisaku, sopan mo ku kakung krus pusanan ku. Kinaginigip pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Pamuklat a panalangin. Ipaming at subanwa, pansamantalamin na lakwan, ing sablang kararaptanan, ning aldo-aldoming pamibiyebye, ban may tagulaling mapilan na pinandit, king pamigunam, karing mi kakaragul abage, digil king laso, kamatayan, at pamanyubli ng mebye ni ginuming Heso Kristo. Tapukanan mo sa haring puso mi, kingkiyakang banal na Espiritu, banaking pasiknangan at sopan tuki kaya ka, saping ning krus mo. Palablaban mo, ing kapanaligan at kasalpantayanan mi kaya ka. Layang patatagan mo, ing kapanayan mi, kingnuan apangasubling mi, iti yang adon mi kinagyo ng Jesus. Amen. Lumakatan at pipulayan, inglasan at kamatayan, ning Diyos ami katawan tao, banat busa nakatamu. O Ginong abus kako, sisisyan ko ing salaku, patawad kas at pakalulu, ke kadarawan ko'y beku. O Ginong abus kako, sisisyan ko ing salaku, patawad kas at pakalulu, ke kadarawan ko'y beku. Ing mumunang estasyon, intauling apunan. Samban na ka po, O Kristo, at layong pupurian. Uli ning malmong Santa Cruz at busme ing yato. Kabang mamapunla, kingwaneng Jesus intinape. Pe pasalamat siya king Diyos, pe miraso na intinape, at binyene kaning kiyang alagad. Tanggapan niya iti at kanan niya. Itiya ing kanakong katawan nga ng sinabi. Kay ba't nanita, kingwane ing kopa, pe pasalamat siya king Diyos, at binyene kaning kiyang alagad at nga ng sinabi.
Minum kayo kaniti, ikayungan. Uling itiya ing daya, ang maging tanda ng tipan ng Diyos. Indaya kong mibubo, ban mi patawaran la kasalanan, ding dakalataw. Sasabihan ko kaya kayo, na ako minum pasibayo, kaniting alak, hanggang iyak pa inuman, imbayong alak, kambeyo, king kayariya ng iba ko. Panalangin. Itamangan po. Ipaming at subanwa, lubos mi mo kayang aintindihan, ing sablang kayapan, adepata ng Jesus para kay kami. Kanitang tinipon noring kayang alagad, kintauling pamikatagon, bayu yamete, tunggal-tunggal inos na labitis, banang ituruke kami, insukat mong sumuyo kami, king metong at metong. At kabang kasulo nala kindulang, pemiraso ne at dinakya karela intinape, at pepainuman nala naman king kopo. Kusang lub ng dinawon inke ang sarili, para karing alagad na at para kay kami. Busal ning may yaliwang kasakitan at kaligaligan, ami kukulapod king biyemi, saguli akakalingwan mi, itang pamanyuyong tiro ning Ginoo. Kabang babiyene kaya kami ingkeng sarili king Eukaristiya, patatagan mo kami at pasiknangan, kanita adake miya naman ingkeyang biye at lugod karing kaparaming tao. Iti yang adon mi kinlagyo ng Jesus. Amen. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. King bitis ning krus, ake pakwa ng Jesus, at yu'y malugmang indu, binang malungkot, darame king anak na, ang gaing biyena mapatlod. Agyang alayang kasalanan, inatuldeng kamatayan. Ginutinggap na't pemintuan, ikang kayang gaganakan. O ginumeng abus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. O ginumeng abus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. Ing kaduang estasyon, ing pamanalangin ng Jesus, king Ardin ng Getsemani. Sasambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Ulining malmong krus inatbus me ingyato. Karas da kim bundok ding olibo, nga ng Jesus karela. Manalangin kayo, bane kayo manabo kin tukso. Dinayo yung bagya karela, siniklodya at menalangin. Ipa ngana. Nung malyari, idayo mi kako iting kopo. Makanyan man aliwaing kaburian ko, nune ing kaburian mo, ya ing matupad. Pepakit yakaya ing metong anghel, ay batbanwa at pepasik na nga nelub. Uli na ning mabayat apanandam na, lalo yung menarangin taimtim. Tutulo ing pawas na, ame ngaring dayang papatak king gabon.
Kay ba't nang may nalangin, tinik doyo, beli ka na laring kayang alagad. Disna na lang matutod, uli na ning maragul akalungkutan, nga nakarela. Bakit matutod kayo? Mibangon kayo at manalangin, bane kayo manabo kintokso. Panalangin. Itamongan po. Malagud a Diyos, kabang ding alagad na matutudla. Jesus naman magdili-diliya at mabayat ya panandaman. Alangpat ng manalangin, ban may kabos siya king kamatayan. Pekirandaman mo ing kayang panalangin, uling kapamilataning pangasubli ng mebye, pepa nagumpen me, baboning kamatayan. Karaniwan makatakot ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipaniga po mi kaya ka, ing ikabos sa makamiking kasakitan, kapanandaman, at king pamagdili-dili, abala mo mi kakawani kaya kami kaya ka. Pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tapukanan mo kami king banal mong espiritu. Kanita patatagana kami at sopan matibe manalig at tupad king kiyakang kabuyan. Iti yang adon mi kinlagyo ng Isus. Amen. Ginong Isus mi pako king krus at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. King pamakirame na king kiyang pasyon, mapait ng lasa halos na akumkum. Ang king puso na king sandang mataram, mitaglusan niyang layon. Kabayat na ning krusaita, ape papusan da kaya. Tapot iti pibatanaya, banketa ayat busnaka. O ginumeng abus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. O ginumeng abus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. Ing katlong istasyon, ing pangarkap ng Yesus, sa sambanda ka po o Kristo at layong pupurian, Ulining mal mong krus inatbus me ing yato. magsalita ya pa Jesus, inyan di natang lading dakal a tao, pani mo nanalaning taong milagyan Judas, ing metong karing labing adwa. Lepita ni Jesus baneng uman. Dapot sinabi ng Jesus kayo, Judas, ipanganyaya mewari ing anak ning tao, king kapamilatanan ning metong a uma. Kanita sinabi ng Jesus karing pamuntok daring saserdote at pamuntok daring gwardya na ning templo at karing makatwa na ning balen, aminta ka rin baren nakpan. Tulisan ko wari, inya di natang kayong magdalang espada at palo-palo. Aldo, tuturo ko king templo, at atyo kayo naman ka rin. Makanyan man, ayoko dekap. Dapat panahon yung yini, ating mapaya na ning karalamduman, ya ing mimiral.
Panalangin. Ipaming at subanwa, pauli ning pitatakutan da ing kayang upaya at amano. Di na lang magdalang espada at palu-palu, bandak pande i Jesus. Di nga lagad na, pauli ning takot dang marakap mo naman, tikusan di Jesus at tinipladla king madalamdom. Pauli ning kaya kaming sama, suspetya, kailang pamagmalasakit. Maralas milang tatabi, detang makaaliwake kami, uli na mo ning emila kakule, emila kabalen, o kaya emila kalupa panalawi at pamalak. Ing emi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksilya kang Jesus, at king utos ng lugod, pati na karing kaya kaming kasalang. Din kaya kaming miyayaliwang takot, susukol da kami, at ningaliwa. Itabi mo ing karalamduman, karing kaya kaming panimanman. Kanita akilalamin ing kaya kang pamanatili, busal ding taong makapadurot kaya kami. Iti yang aduan mi kinlagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pakuking krus, at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. Makaluno siyang tangalan, ketang kayang lumbe, itang malugod ay indu ami palad dili, maging indu na ning miglalang king orbe. King panlakad ning ginuta mo, misubsub yang munang ukto. Panpawagan ake katamu, ing tikdo tamot magbayo. O ginume nga buska ko, sisisyan ko ing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, ke kataraon ko'y beku. O ginume nga buska ko, sisisyan ko'y sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, ke kataraon ko'y beku. Ing kapat na istasyon, ing pangadala ng Jesus, arapan ng Sanhedrin. Sasambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Uli ning mal mong krus inatbus me ing yato. Pilit lang manintun ebidensya, ding pamuntok daring saserdote, at ing kabilugan a Sanhedrin, laban kang Jesus, bareng apapate. Dakalang saksi, ding memigawang patutu laban kayo. Dapat miyag pangagpang ing karelang deklarasyon. Atin mapilan asinaksi laban kayo, at ngaramig salitang kalaraman. Dindaming sinabi na, lasakan ke in templong gewang tao, at kilob daring at lungaldo, mitalakat kong aliwa, aera gewa ding tao. Makanyan man, murin miyag pangagpang ing karelang patutu. Tinalakadya ing matas a saserdote, kingarapanan ing kapulungan, at kitna ni Jesus. Nano ing asabi mo, king bibintang dake ka? Bakit ka makibat? Ebitasang may kibat i Jesus, minatili yang alang bulad, nga nang kinutang pasibayo, ning matas a saserdote. Ika ing Kristo, ing anak na ning Diyos? Ako, nga nang may kibat Jesus. At ikayo akitye ing anak ning tao, ang makaluklok king dane ng wanan ning maypaya,
Akit yan daratang kambe daring biga banwa. Panalangin. Mapamakalulong ipa, kay badeng inatulan makapauna Jesus, antimong at nakarok at tao. Menintunla pang saksing munye patutu, bayang mga intulit mi parusan kamatayan. Dakala ring migsalitang kalaraman laban kaya. Maralas, husgahan milaring aliwa, at kawang isdetang matas a saserdote, manintong kaming miyayaliwang paralan, hanggang pawang ang kalaraman, ban apati bayan mi Musa, itang atol mi karela. Ilako mong lubusan karing kaya kaming puso, ing nasang matol, at itabi mo karing kaya kaming kaisipan, intuksong magsalitang kalaraman, laban karing aliwang tao. Pagkalaman mo kayang kabiasnan manintun, king kayapan amamale, karing sablang tao. Iti yang adon mi, kinagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasabyan mi. Pakaluluan mo kami. Kabang Kristo maghingaluya king krus, tatangalanin itang indong makalunos, nino mo kaya enge matagkilalub. Inyang mikit lang induna, emuna nuing lungkot da. Jesus ulining sugat na, ninong malunos kaya. O Ginong mengabos kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. O Ginong mengabos kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. Ing kalimang istasyon, ing pamagalingad ng Pedro kang Jesus. Sasamanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Ulining malmong krus inatbus me ing yato. At siyo po ladam i Pedro, king Pachu, inyan dinatangya ing metong karing ipus na ing matas a saserdote. Panakit na ning babaeng iti kang Pedro, amagsalap kindapog, linawin ng marat na. Ikaman nga nakang Pedro, kayabe nakang Jesus ning Nazaret. Dapat pepalya ng Pedro iti, eko balo, ni eko aintindihan imburi mong sabyan, nga nang may kibat. At mintaya king pasilyong paluwal king pasbul, banda king pasbul dalan, at tinulaok yo ing tatyo. Ikit na neman ing ipos a babayi, at sinabi na karetang at syukarin, intaong iti, metong ya karela. Dapat pepailya na namang Pedro iti, kalabas na ning mapinan a pinandit, din taong at syukarin, sinabi ra naman kang Pedro, talagang metong kakarela, uling tao ka naman Galilea. Sinong paya i Pedro? Talagang eke akikilala in taong yan. Kanita neman tinulaw kadwa ing tatyo. At aga na ka ng Pedro in sinabi ng Jesus kaya,
Ilingad mo kung makatatlong ukdo, bayuyo makatadwang tulaw, ing tatsyo. At may nangis siya. Panalangin. Ginong Diyos, naisip-isipan paimbursan ng Pedro, ingkayang maestro. Tikyano king makalaw ding kikaldan, at linubya king patyo. Dapat pauling takot ng lakpandya naman, at pilitan mo niya patutulaban kang Yesus. Pepayalya ng Pedro, ingkaya benepin Yesus. Maralas, kapamilatan din ki kaming amano at dapat, payalyan mi naman, ing balo mi Yesus, ating paralan ning kiyang lugod. Pauli nin tutuming pitatakutan, ing sabyan ding aliwa, ating malyaring era pamananggap kay kami. Magsalita kami at darapat, kitang salungot king kayang turo. Pagkalaman mo king tetagan tuki kang Yesus, nuyaman at tikasakit iting pamaglakbe. Mananam nasang ding amanomi at dapat, masalarang ipasyag, ing kasalpantayanan mi kaya. Iti yang adwan mi kinlagyo ng Yesus. Amen. Ginong Yesus, mi pako king krus, at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. Atinpin kayang malyaring mi patangis, at magnasan dumami, king kaplas na lub, ning indong malumbe. Simon sinaw panay Jesus, mamusan king kayang krus. Pawagang dapat kang sumau, king dapat apa mga bus. O Ginoong mengabus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, teka darawin kuing beku. O Ginoong mengabus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, teka darawin kuing beku. Ing kanam ay estasyon, ing pangayarap ng Yesus kang Pilato. Sasamban na ka po, O Kristo, at layong pupurian. Uliningmal mong krus inat busme ing yato. Tinalakadya ing mabulog a kapulungan, at dela ray Yesus arapan ng Pilato. Pigmulandang inapag ing dalom laban keya, ngara. Arakap niya in taong iti. Susutsutan na laring kabalan mi, at babawal na lang mamayad wis king emperador. At sasabihan na po, king ya mismo ing Kristo, ingari. Kitang ng Pilato kaya, ikapin ingari daring Hudyo. Ika na mismo ing sasabi, nga nang may kibat Jesus. Nga nang sinabi Pilato karing pamuntok daring saserdote at karing tao, ala kong ahakit apa makisala na niting tao. Dapat pipilit ang sasabihan, king kapamilatanan ning kiyang turu, gugulwa na laring tao, king mabilog a Hudeya, bigmulay ang karing Galilea, at ngini miras na keti. Panalangin.
Ipaming at subanwa, pauli ning pitatakutan da ing upaya ng Yesus at paninasan deng siran. Delare kang Pilato, bayang miyatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad ni Yesus. Eneman pinwalo ing kayang sarili, karing kalaraman a para salara kayo. Ingyato husgahan nala at atulan ding paralan mo Ginoo. Ding tuturing ng maulaga ning kaya kami nipunan, salungat la karing maulagang tiro ng Yesus. Pasiknangan mo ing kaya kaming biye, alang patnalang munye patutu, king pamanyal pantaya mi kaya ko. Iti yang adon mi king lagyo ng Yesus. Amen. Ginong Yesus, mi pako king krus, at mi pasubyan mi. Pakaluluhan mo kami. Agyo na kayang pibatan ning metong ataw, inge manandaman at mas pakapuso, nung atangalane, ingin doon tutong bigo. Veronica, ketang lunos na pinulis teing lupa na, ning Ginong malugod ke kata nyo milagro ing ablas na. O Ginong ngabos ka ko, sisisyan ko ing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadarawan ko'y beku. O Ginong ngabos ka ko, sisisyan ko'y salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadarawan ko'y beku. Ing kapitong istasyon, ing pamamarug at pamanguronong suksok kang Yesus. Sasambanda ka po o Kristo at layong pupurian. Ulining malmong krus inatbus me ing yato. Inya pepakwan ng Pilato Yesus at pepabarog na yung latiko. Ginawa lang koronang suksok ding sandalos at pinutong deking buntok ng Yesus. At pasuluran deng imalan, akuli ubi, lepitan de at ngara. Luidya ingari daring Hudyo, at kaybat penampaling da. Panalangin. Mapamakalulong Diyos, bistaman alayang kasalanan, pemarugde at pitunganan koronong suksok Yesus. Ingki kaming ari, penampaling de at pitaru-taru. Mipnong kapibabatan ng tinggap, ing sablang bugbog, palmura at kalapastanganan ding tampalasan. Banikabos na kami, king kasalanan at kamatayan. Ipang at subanwa, kapamilataning kaya kaming pangabinyag, pinili mo kaming antimong kekang balayan, at gewa mo kaming metong abansang iniwi. Linyan mo kami anting suging kaparian, talapagmana ning kekang kairian. Kapamilatan din kasakitan adelana ng ginuming Yesus. Pagkalaman mo kaming tetagan marap, karing kapagsubukan adaratang karing kaya kaming biye. Sopon mo kaming makatalastas, kindewakan at kasakitan, apasari din kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mo kaya kami ing kapatawaran mo, dinan mo kami namang sikanan, gawang kapaglarinan.
Iti yang aduan mi kinlagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pa ako king krus at mi pasabyan mi. Pakaluluwan mo kami. Bugbog, taro, palmura, at kalapastanganan. Ingikit ng bintunda, king anak ng pakamalan. E pamikagyo, king batbat de, tim palasanan. Pasibayo yang misubsub ing ginutang ipnong lugod, patiring sugat na king bulot, me bagbaklat me nga galus. O ginume nga buskaku, sisisyan ko ing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon ko'y beku. O ginume nga buskaku, sisisyan ko'y salaku. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon ko'y beku. Ing kawalong istasyon, ingatol king kamatayan ng Jesus. Sasambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Uli ning malmong krus inat busme ing yato. Inyang dandaman ng Pilato iti, pagkapilitan ng ipabulos si Jesus. Dapat nga kinulisak ding Hudyo. Nung ibulos me ing taong yan, naka kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawang hari king sarili na, kasalang ning Cesar. Panandam ng Pilato kaniti, ninwal ni Jesus, at linuklukya king piyukuman, king lugal amayawus, dala na bato, gabata king salitang Hebreyo. Kanita aldo na ning pamagsadya para king Paskwa, at mag-alas 12 na ning kagtuan ay aldo. Nga ng Pilato karing Hudyo, oy ni, ingke kayong ari, dapat kilisak da, patenya, ipakuya king krus. Ipaku king krus, ingke kayong ari, nga ng kinutang Pilato karela. May kibot la rin pamuntok na rin saserdote, alake ngari nung emo ing Cesar. Inya binyeneng Pilato karela Jesus, bareng ipako king krus. Panalangin. Lubos may payang Diyos, kabalwan ng Pilato, ingalayang kasalanan ni Jesus, inya burining ipabulos. Dapat pauli ning tatakot siya, karing kekaldan, inatula niyang kamatayan ni Jesus, at ibarabas yang pepabulos na. Intik yan ng Pilato, aliwaing katuliran, nuneing pamalak ding tao. Patawaran mo kami, Ginoo, motang duro ko kami, king pamamilit ding aliwang tao, kesa king kami yan tukyan, ing paralan ng Jesus. Patawaran mo kami, potang dirinan lipang may gitaw laga, ing malyaring sabyan daring aliwa, dikil kaya kami, kesa ketang mayap akabalwan mi. Buklat mula rin kaya kaming mata at balugbog, karing daing at saingsing, ding sablang magdusa, pauli ning kailang katuliran,
apasari din kaya kaming amano, dapat at katahimikan. Iti yang adon mi kinlagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pakuking krus at mi pasabyan mi. Pakaluluwan mo kami. Ing kasalanan ding tao, ya ing meging sangkan, nung bakit mi parasan yang makanyan-kanyan. Angga ing kaladwana, dinwang na king kamatayan. Lunos ding babaeng Hudyo, tinangis lang emunano. Dapot ing lalutang tangisan, ing kekatang kasalanan. O Ginoong mengabos kaku, sisisyan ko ing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. O Ginoong mengabos kaku, sisisyan ko ing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. Ing kasya may istasyon, ing pamisalubong di Jesus, ila di Simon at ding babay Jerusalem. Sasambanda ka po, O Kristo, at layong pupuryan. Uli ning malmong krus inat busme ing yato. Inyang delarane i Jesus, bani pako king krus. Akasulubong de ing metong alalaking ibat king baryo. Inlagyo na Simon, tauya Sirene. Pinigil de at pepapusan ing krus kaya kagulutan ng Jesus. Tutok yan dering dakal at tao i Jesus, kabilang lakareti, ding babaeng manangis at managulele uli na. Beligda na lang Jesus at sinabi na karela, anak ng babae ning Jerusalem, ayuko tatangisan. Intangisan yu, yaing kaya kayong sarili, at ding kaya kayong anak. Panalangin. Ipaming at yubanwa, kabayat na siguro nitang krus, lalo na king metong ape marugdan na at masolong penasakit. Pepasahop di Jesus kang Simon Sireneo, king pamamusan na king krus. Uli ning takot dang mateya king dalan at emisadsad king Kalbaryo. Ipa, nung minsan, ding kasakitan apapusanan mi, karingke kaming pago, bala mo tutunalangat ng kabayat ibekot, magdili-dili. Pagkalaman mo kaming sikanan mamusan, karingke kaming krus, at marala sa yokdo, mila akakatagpo, ding kapatad ming mangailangan kasopan, mamusan karing kasakitan ning biyera. Nung minsan, mas mayan lapapin, ding pupusanan mi, kesa karing karela. Sopan mo kaming mga lingman pa mo, karing sarili mi. Ayat banan misa ing pamangailangan ding malungkot, pakakalulo at magkakasakit, king lalong malalagwang panahon, at king mabilog ming kagiwan. Iti yang adon mi kinlagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pa ako king krus, at mi pasabyan mi. Pakaluluwan mo kami. Iko o indong sibol na ring lugod,
Iba't king banwa takilan mo ko sana loob. Ban king puso mo, impuso ko, akwa ng midaw. Jesus king pangay nana katlungok dumisubsubya ding sugat king pagona alang pat na darayala o ginumeng abus kaku sisisyan kuing salaku patawad ka sa't pakalulu kekadaraon kuing beku o ginumeng abus kaku sisisyan kuing salaku patawad ka sa't pakalulu kekadaraon kuing beku. Ing kapulong istasyon, ing pangapako ng Jesus King Cross. Sasaman na ka po Kristo at layang pupurian. Uli ning malmong krus inat busme ingyato. At delar i Jesus, kinlugalayaw sandang Golgota. Ing kabalduga na logal ning bungo. Dininan deng alak asemotanan mira, dapat ena ininom. Pinakure king krus at pirakira ding sandalus ingke yang imalan. Mi pagsapalaran la banabalura nung isanong dake ing mga intulid king balang metong. Alas 9 na ningabak inyang pinakure king krus. Sinulat de king babo ning krus indalum laban keya ingari daring Hudyo. Kayag na lang may pakong Jesus di ngadwang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. Panalangin. Mapamakalulu at maipayang Diyos, pinakure king krus i Jesus, uli rin kaya kaming kasalanan. Pibabatana at tinggap manyaman kinlob na, inlasa at kasakitan, bana kami ikabos, king pangayalipan king kasalanan, at alananggang kamatayan. Manatili kang kayabe mingeni, iba't king kalalaman ning kaya kaming pamikasala at pamikasama, isa ka mo kami. Patawaran mo rin kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pisan metongon mo ring pisagsagan mi, ulwan mo ring may ngaspak ming puso. Layon ibalik mo kami king bayong biye. Iti yang adwan mi, kinlagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasabyan mi. Pakaluluan mo kami. Panandaman ko sa ingkekang panandaman, inimpuso ko palambot at met palinangan, kinlugod ng Kristong ginong palsintan. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas daya. Ding sugat ding kamatayan na, mi bayu at dinayala. O ginumeng abus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, kekadaraon ko'y beku. O ginumeng abus kaku,
sisisyan kuing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. Ing kalabing metong nga estasyon, ing pamagsalita ng Jesus, ibot king cross. Samban na ka po, O Kristo, at layong papurian. Uli ning mahal mong krus inat busme ing yato. Piglibak niya naman ning metong karang kriminal ang makabitin. Nga na, aliwawari ika ing Kristo, iligtas mo ing kekang sarili at pati na ikami. Dapat sabiyanan ning metong ing kayabe na, nga na, ala na kang takot king Diyos, ing parusan tinggap mo, kapareho nening kaya, matulid para kaya kata, ing magdusang antikaniti, uli na ning depatang marawak. Dapat in taong iti, alayang bitasang depat amarawak. At kay ba't sinabi na kang Jesus, Jesus, emo ko sana kakalingwan, potang datang kang bilang hari. Nga ng Jesus kaya, ing katatuan sasabihan ko kaya ka, ngini mo rin, akaya bera ka, king paraiso. Panalangin. Alananggang Diyos, king panahon nung nuding libu-libong tao, mayayaos lang mate karinggera, ding karelang pekapon, ating kaming metong ayari. Amidaon king biena, king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At busal ning kayang lasa at kasakitan, minapsayang amano ning kasngawan i Jesus, ketang mayap at ulisan. Pepatawaran ni kasalanan, at tinabi ni king kayang alananggang kayarian. Ipa, pagkalaman mo kaming sika ng tuki king paralan ng Jesus, busal din kaya kaming lasa at kasakitan. Sopan mo kaming magmalasakit, karing kaya kaming kapatad. Manyundong babiakas ngawan karela. Darake karela, king kaya kang pamamatawad, king kaya kang pamaglingap, at king kaya kang biye. Manano na sang misa ni Aldo, ikiangan, ako aming makapakiyagom kaya ka, kingalanangga mong kairiyan. Iti yang aduan mi kinagyo ng Jesus. Amen. Amen. Ginong Jesus, mi pakuking krus, at mi pasabyan mi. Pakaluluan mo kami. Banala Indu, sana mitaglosan ko, king kakong puso, kaya kasang ibayo, balang sugat akim tana, ning menatbus ka na ako. Inukyat deng mal ng katawan, king krus sa kayang pisanan. Pinakuro bitis na't gamat, itingan bakang miligtas. O Ginoong mengabos ka ko, sisisyan kuing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, ke kadaraon kuing beku. O Ginoong mengabos ka ko, sisisyan kuing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu,
kekadarawon ko'y beku. Ing kalabing adwang istasyon, ing pangatandos ng puso ng Yesus. Sasamban na ka po, O Kristo, at layong pupurian. Uli ning mahal mong krus inatbusme ingyato. Siklod, tamo po. Inyang asip-sip ng Yesus ingalak amaslam, sinabi na, mayari na. Kay ba't di ko ni imbuntok na at may patadya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita, banela manatili king krus ding bangke, king aldo na ning sabat, ing sabat ay ita, kapag masusyan niyang ekaraniwan. Inawad daring Hudyo kang Pilato, king pakyan dalapwad ding mipako king krus, at ilakola ka rin ding bangke. Inyan dinatang lareng sundalus, pikli dala ding pod daretang adwang kayagnanang mipakong Yesus. Dapat inyang linapit lakang Yesus, dala pikli ding pod na, uling ikit dang metene. Dapat tindus ne katalindikingan, ning metong karisindalus, at binglang linwal indaya ang pondanom. Panalangin. Ipaming at subanwa, kingkihang pakalulu, emo pepain tulot, ing magdusayang makabang panahon, Jesus makabitin king krus. Tutunan ng pepay na, ningalang patlud, ningalang tutud abengi, ning pamamarugda, at pamangoronong suksok, ang poding lasa at kasakitan, ning pamamusana at pangapako na king krus. Di ko ni ing kayang buntok at pinibala ni ing kayang espiritu. Bana kaming anguan king alananggang karalamduman at kasiranlub. Dinaw neng kusang lub Jesus ing kayang biye. Makanano miya kayang ayablasanan, itang maulan lugod, apepakit ng Yesus kaya kami. Mabiyasa kami naman sanang lauslub, miyayain king sablang at tsuki kami, at pati na king biyemi, para king ikasaplala rin kaya kaming kapatad. Manano na sanang ingkayang banal a puso, anong nulinwal minagus indaya at danom, yang maging alangpat ng sibol, ning kanwanan, ang poning dalisel lugod. Iti yang adon mi kinlagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasabyan mi. Pakaluluan mo kami. Lamayan ko kambe mo, itang kasakitan na, ampat pauli ring kasalanan ko, meteya. Pauli ko busan ng kasakitan, dinaw ng kayang inawa. At lung oras yang magingalo, king krusin kekatang Ginu, manyawad para kekatamu, patawad at pakalulu. O Ginong mengapos kako, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. O Ginong mengapos kako, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu,
kekadarawon ko'y beku. Ing kalabing atlong istasyon, ing pangakotkot ning bangke ng Jesus. Sasambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Uli ning mahal mong krus inat busme ing yato. Ating metong alalaking bilagwan Jose, Tauya Arimatea, ing metong kareng balen daring Hudyo, mayapya at kagalangan dering tao, kabilang ya karetang manaya king panyetang na ning kayarianin Diyos. Bistaman miyembro ning Sanhedrin, iya na yun king desisyon da at depat kang Jesus. Pintalane Pilato at tinawad ni imbangke ng Jesus. Inyang kildas ni imbangke, binalot ni king ulas au linen, at binili ni king kutkutan, alinukip king batu, ay pabitasang megamit. Aldo biyernis kanita, at malapit magmagmula ing Sabat. Tinukila kang Jose, ring babaheng talatuki ng Jesus, manibat Galilea, at dikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ni bangke ng Jesus. Kay ba't nanita, minulila at migsadyang pamanglo at mira para king bangke na. Migpainawala king aldona ning Sabat, antimo iyutos na ning batas. Panalangin. Lubos may payang Diyos, mapinan lang malumbe at magdilidiling alagad, ding mikuldas ketang malabangke ng Jesus ibat king krus. Lubos pe paimburisan ding kayang kakaluguran at talaltoki. Ing kayang malabangke, kitkut de king metong ay inandam mong kutkutan. Ipa, minubos ay isip, kinging metong ataw, malyari ning idahon ing biyena, para karing aliwa, ang ganak yung sokdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing kayang kamatayan, bala mo wari, yana ing kayang kawakasan at kasiran. Dapat kapamilatanan ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing kayang kamatayan at pamanyibling miye, yang penibatan ning bayang biye. Sopan mo kaming tanggap manyaman karing lugmi, karing kapagsubukon at kailang palad ning kaya kaming biye. Bipnong kapanayan king pamanyibling miye at talananggang biye. Iti yang adan mi kinagyo ng Jesus. Amen. Amen. Ginong Jesus, mi pakuking krus at mi pasubyan mi. Pakaluluwan mo kami. Bustan mong ilawok kung luwako king keka, tangisan ke ing anak mong pauli ko tinahangis siya. Iti daptan ko kabang ining biya ko, biyaya. Inyang ikuldas de Jesus, tinggap neng indo ning lunus. Ikit nong gamat nat me busbus, bani ka kayang ikabus. O Ginong mengabus kaku, sisisyan kuing salaku. Patawad ka sa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. O Ginong mengabus kaku, sisisyan kuing salaku.
patawad ka sa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. Ing kalabing-apat ay istasyon, ing pamanyabli ng Mebye Jesus. Sasamanda ka po, Kristo, at layan po riyan. Uli ning malmong krus inatbusme ing yato. Kalabas na ning Aldo Sabat, sinalilang pabangluri Maria Magdalena, Salome, at Mariang Ima ng Santiago, banikuskus daking bangke ng Jesus. Abak amaranon ning Domingo kanita, kabang saslagya ingaldo, mintalaking kutkutan, kabang dalan, ngaraking metong at metong, nino kaya ing makasawab kaya katamo, banilakone ing batong makasalabat, king pasbol ning kutkutan. Inyang lumawela, ikit da ing makalakone, ing maragul a bato, at inyang linob na laking kutkutan, ikit de ing metong akayanakan alalaki, makaluklok niya kang danewanan, at makaimalan niyang maputi, mga takutan la. E kayo tatakot, nga naniting lalaki. Panintunan ni Jesus ning Nazaret, ing mipako king krus, alane keti, sinubli ning Mebye, oyan ing lugal, nung ka rin de binili. Inyama ko na kayo at sabihan nyo kang Pedro, at karing aliwang alagad, king muna neke kayo Galilea. Das na nyo niya ka rin, anti mo ay sinabi na kaya kayo, kanita pa. Panalangin. Alananggang mabiya Diyos, ingki kaming karanasan, patatuwanan na king alakang patugot, mamiglaki kami. Karas daring babae king kutkutan, may nga pamulalala, uli ning ikit dang makalisyana itang batong makatakap, king pasbol ning kutkutan. At kalubda king kutkutan, may nga takutan noman, inyang ikit de ka rin, ing metong ayang hel. Ing misteryo ning biye, kamatayan, at pamanyubli ng mi Jesus, papasyag na kaya kami, king busal ning karalunduman, magkalam kang sala. King busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametongan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang biye. Isundo mo kaming bibiglan, kambening kaya kang pamanantabi at kalingapan, karing kaya kaming biye, ang pongking mabilog ay yato. Iti yang adon mi kinagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasubyan mi. Pakaluluwan mo kami. King siping ning krus, kaya kamantabi ako, bantumangis at manalangin kambe mo, iti induko yang masapsap kong ipanigapo. Kingkutkutan de la raya, katawan ning mga busta, karing puso tang marinla, karin sa manatiliya. O Ginoong mga buska ko, sisisyan ko ing sala ko. Patawad ka sa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. O Ginoong mga buska ko, sisisyan ko ing sala ko.
patawad kasa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. Pamupus a panalangin. Panakit na kayo, siniklod la king arapano, bistaman mikakunula po ring aliwa. Lipitan na lang Jesus at nga nakarela. Ingsablang kayo pa yan karing banwa, at ketiking yato, mibiye ka na ako. Uli na nito, munta kayo, at gawa nyo lang alagad ko ing sablang bansa. Binyagan nyo lang kinagyo ng ipa, at ning anak, at ning banal na espiritu. At ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kaya kayo. Tandanan nyo, kaya beyo ko kapilanman, manggaman king kapapusan ning panahon. Panalangin. Ipaming at subanwa, mananasang ikaming may gunam, king kamatayan, at pamanyubli ng Mebi Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning kayang biye. Matibe manalig king kayang pamanatili, busalmi, at king kayang upayang takil kaya kami, turo kaya kami, manulo kaya kami, mamatawad kaya kami, ampong misanmetong kaya kami, manano na sang mikasikanan kami, at upayang mitad, king kayang lugod, ampong kapayapan, karisablang taong, akatagpo, at akayabemi. Iti yang adwan mi kinagyo ng Jesus, ake kaming ginu, manggaman king ngalananga. Amen. Kabang ing bangke ko ketiya marurunot, ing kaladwa ko naman sa kapurian ke kaya manirog, king paraiso kambemo manatiliya san lubos. Inginu tepat ng dakena, banketa mikabuskata, ngeni naman at syuke kata, ganap king katungkulan ta. O Ginong mengabuskaku, sisisyan kuing salaku, patawad kasa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. O Ginong mengabuskaku, sisisyan kuing salaku, patawad kasa't pakalulu, kekadarawon ko'y beku. Kilagyo ng ipa, apuaning anak, apuaning banal na espiritu. Amen. May pabingi po. Kasalanan yang genipaing gulutan, i Kristo king lasana pakyabayan, dinasayat mete paulita, banking kasalanan mikabuskata, dinasayat mete paulita, banking kasalanan mikabuskata. Nung geniking sakit na mamusika, ligaya na dakaya na anaka, kinuding ginuari ding ari, mistulang alipan gewaing sarili. Ginuding ginuari ding ari,
mistulang alipan gewang sarili. Ing parokya ng Santa Monica, Kitiking Balen, Mexico. Metong yang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ng biye. Kaniting panahon ng Kwaresma, sasabyaning ginuke katamu, ing makyabe tamu, king kayang lasa at kamatayan. Makapalub, kaniting panahon, ing panagkat, king lalong pamanalangin, pamag-ayuno, ampom pamamyelimus. Antimurin, ngening tatanggapan tayo, ing kalam ning ikalimang dalan abanwang kasalpantayanan, kang Kristo mabilog a Pilipinas. Mirake tamongan sa kaniting misyon ning pamagdake, ban mi kabie, biye. Uliniti, agkatanda kayungan pong makyabe, king programa ning parokya, biyeku, biyemo, ami balangkas, para karing kapatad tamong lubos mangailangan, kasawpan. Iti, metong yang paralan, ban kanita, makapakisan metong tamo, king awus ning panahon, ing pasiknangan, ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutan ning takot, ampong kasakitan, adaralaning pandemya. Makanano po ing gawan? Mumuna, malyari kayo pong mirikil metong alkansya. Boti, lata, anong nuka rin yula ibaldog, ding kaya kayong adawon, para kaniting panahon ng Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayol, o kaya naman iba't karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyo, king parti anong no makalagi, ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar, ning pi bale-bale, at abayanan panalangin, akapagnasan, potang babaldog ing daon. Iting kaya kayong pamakirake, metong yang dalan, ban mi kakaganapan, ing paninasan ning parokya, karing niyayaliwang programa, ban mi sulong ing biye. Malyaryo la pong ibiye, ding kaya kayong alkansya, magumpisa king panahon, ning pamanubling miye, o Easter season, king kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Anting Kristiyanos, mayayawis tamong, mi pagkalaman mi dake. Iti, ing misyon tamo, ang makaparikil king pamamyebye, karing aliwa. Anong no ing ginu, ya mismo ing mitutubod. Manano na sanang, king kapamilatan ning pamaylasa, ampong kamatayan ning ginutamong Hesukristo, idala na katasa, king pangakabus tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.